Halo Sobat Sehat, bertemu kembali dengan saya Dr. Herman dalam channel Healthy Med. Kali ini saya mau membahas tentang masalah mendengkur dan tips mengatasinya. Mendengkur adalah masalah umum yang dialami oleh banyak orang saat tidur. Saya mau membagikan beberapa tips yang dapat membantu Sobat Sehat supaya ketika tidur tanpa mendengkur. Simak ya. Tips nomor 1. Tidur dengan posisi yang tepat. Cobalah tidur dengan posisi telentang atau miring ke samping. Hindari tidur tengkurap, karena posisi tengkurap ini cenderung menyebabkan mendengkur. Tips nomor 2. Jaga berat badan yang sehat. Karena kelebihan berat badan dapat menyebabkan penumpukan lemak di sekitar saluran udara yang dapat menghalangi aliran udara dan menyebabkan mendengkur. Tips nomor 3. Hindari minuman beralkohol dan obat-obatan tertentu. Minuman alkohol dan beberapa obat tertentu dapat membuat otot-otot di sekitar saluran udara menjadi lebih rileks. Akibatnya, meningkatkan kemungkinan mendengkur. Hindari minuman beralkohol beberapa jam sebelum tidur, atau konsultasikan dengan dokter atau apoteker tentang efek samping obat-obatan yang mungkin menyebabkan mendengkur. Contohnya, obat penenang, antihistamin, obat anti asma atau PPOK, analgesik opioid, dan obat penenang otot. Obat-obat tersebut dapat menyebabkan mendengkur. Tips nomor 4. Jaga kelembapan udara di kamar tidur. Udara yang kering dapat mengiritasi saluran udara dan menyebabkan peradangan yang dapat memperburuk mendengkur. Gunakanlah humidifier untuk menjaga kelembapan udara di kamar tidur Anda. Yang kelima, kurangi paparan alergen. Contoh alergen apa? Debu, tungau, bulu hewan. Hal-hal ini dapat memicu alergi, terutama alergi pernapasan, dan menyebabkan sumbatan pada saluran udara yang dapat menyebabkan mendengkur. Bersihkan kamar tidur Anda secara teratur. Cuci spraynya dengan air panas. Dan hindari adanya bahan-bahan tersebut di dekat tempat tidur. Jadi letakkanlah di tempat yang agak jauh dari tempat tidur. Tips nomor 6. Hindari merokok. Karena merokok dapat menyebabkan peradangan dan pembengkakan di saluran udara, sehingga dapat memperburuk mendengkur. Jika Anda merokok, berhentilah. Atau hindari merokok di dekat tempat tidur. Tips nomor 7. Konsultasikan dengan dokter jika mendengkur Anda terus berlanjut, apalagi sampai mengganggu tidur Anda atau pasangan tidur Anda. Penting untuk berkonsultasi dengan dokter. Mendengkur yang parah dapat menjadi tanda adanya masalah kesehatan yang mendasarinya, seperti sleep apnea yang membutuhkan penanganan medis. Jadi, selalu ingat ya,
bahwa setiap orang memiliki kecenderungan mendengkur yang berbeda-beda. Dan beberapa orang mungkin membutuhkan penanganan medis atau pengobatan khusus untuk mengatasi masalah mendengkur yang sudah lebih serius. Itulah tips-tips yang dapat saya bagikan. Semoga dapat membantu sobat sehat. Sampai jumpa di channel berikutnya. Jangan lupa like, subscribe, share, and comment. See ya!